Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 18 maˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ nawˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh, teˇ g'aˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ leh, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, Kaˍiˉnaˆ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ nyi ma zuhˆ ve le? Nawˬ kaꞈ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ te k'o, nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ tuˬ leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh shiˍ hpehꞈ tuˬ le? G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yonˍ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve te liˇ te hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma ve le? G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le? Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? Chi ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha lehˬ pawehˇ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ suhˍ maˬ g'a te ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve pawehˇ suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ tanˇ pawehˇ, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ, Behˍhehˇmaˇ meuˇ pawehˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ pawehˇ leh aˉ poꞈ k'o pawehˇ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ leh diˇ maˇ keu ve hkaoˍmonˇ caˇ pawehˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ tanˇ ve pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve kuiˬ awˬ hk'aw lo pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu shaw hpoˆ peuˬ htaˇ te ve pawehˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, Behˍhehˇmaˇ meuˇ pawehˇ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ pawehˇ leh aˉ poꞈ k'o pawehˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te-aw laˇ k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ pawehˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve te tuˬ ve awˬ tan Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ teh taˉ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ yawˇ tcuh taˉ piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ la g'a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ a shu g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'e te chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, teˇ shiˉ le le bon lawˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Liꞈ hpu maˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ sheh k'ai piˇ ve kanˉ chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui gu chehˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon pawehˇ chi ve suhˍ maˬ lehˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw pawehˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ ve pawehˇ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yawˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ laꞈ k'awꞈ toˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw haˉ paˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkiˇ gu shawˍ tuˬ, gu shawˍ leh lawˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi ve a yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve leh, maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh gu law taˍ ve k'o, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ ve pawehˇ awˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yawˬ ehˉ ve laꞈ k'awꞈ toˇ pawehˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh heuˆ daꞈ ve pawehˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a te tuˬ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ htawˇ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tuˬ ve pawehˇ teˇ maˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a gu g'a hehnˇ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, chi ve htaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ meh yawˇ tcuh taˉ laˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, chi ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ tanˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ miˍ tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon tanˇ ve tanˇ tuˬ, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve tanˇ ve tanˇ tuˬ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve tanˇ ve tanˇ tuˬ leh, te yaꞈ ve awˬ pon tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le, te ve k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, tuˉ tanˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ hk'aˇ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 te leh 28 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, to nuˇ to shaˆ htaꞈ cuˇ leh tuˉ tanˇ ve k'o, teˇ pawˆ te yaꞈ k'o teˇ pawˆ, tuˉ tanˇ k'o teˇ hkui teˇ hkui tuˉ tanˇ kuiˬ hk'aw g'a loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to teˇ pawˆ tiˉ tuˉ tanˇ laˇ ve pa taw, tuˉ tanˇ tuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve g'a mawˬ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui tanˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve tuˉ tanˇ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuˉ tanˇ taˉ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ tanˇ tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ, chi ve lehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve teˇ ceuˬ tuˉ tanˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ la ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ kaꞈ cawˇ ve daꞈ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ. Nawˬ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'o, nawˬ haiˬ ve htaꞈ maˇ te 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 leh ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ k'o, ngaˬ haꞈ yuˬ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a leh, shu ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chiˇ te a leh, shu ve shu dawˇ haˍ ve shu ve mehˆ g'uiˬ shu ve a shaꞈ awˬ hk'oˆ taˆ naˆ a leh, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ ca tuˉ tanˇ ve k'o, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui tawˇ naˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha tuˉ tanˇ tuˬ ve aꞈ kehˉ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hawˉsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ meuˆ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve ceˇ. Hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve chi ve aꞈ, maˇ hkawˇ k'o တရားမျှတမှု justice tehꞈ k'oˆ ve, hteˇ cawˇ ve hk'eun hawˬ ve, nawˬ aꞈ kaꞈ cawˇ ve, yawˇ aꞈ kaꞈ cawˇ ve, yaꞈ cuˬ tsuhˇ ve hk'a shuˍ hk'aoˍ paˆ-oˬ kaꞈ maˇ heˆ tcuh hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, a shu yaꞈ k'o chi ve htaꞈ venˇbaˆ yuˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ leh hk'eun hawˬ ve, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve g'a cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, 16 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Leuˉ leh sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˇ 23 awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ liꞈ 10, 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Kanˉ te ve pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa cawˇ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te g'a le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve aꞈ te ve pa taw g'a ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, na yuˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve aꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ htaꞈ biˇ sheˆ tcuh laˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˇ 5 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve kawˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'a biˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ lawˬ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ ve, hpaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ lawˬ ve, lawˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ kawˆ htaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve k'oˆ chi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a biˇ piˇ laˇ ve, heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ maˇ heˆ le. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'o, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ loˍ ve caˇ tuˬ teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ taˍ ve Eˇliˇyaꞈ leh mehˇchawˇma ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve pa taw maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, ca g'aw leh maˇ peuˬ ceˇ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawnˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ law k'o, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve aꞈ chaw 5000 g'aˇ caˍ piˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hkawˇ chi, ca k'awꞈ g'awˇ a nyi, ca k'awꞈ shaw hpoˆ a nyi k'oˆ ve, maˇ g'a leuˉ baiˬ tuˬ, maˇ g'a baiˬ tuˬ ca shaw hpoˆ k'oˆ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca te nyi htaˇ 12 hk'awꞈ law leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o, a ciˉ ceh tiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tanˇ piˇ g'a tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'o, G'uiˬsha ha lehˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo hk'a k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'a te tuˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ leh g'a tanˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ te leh, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ tuˬ awˬ pon awˬ hkiˉ awˬ ngaˇ hk'a leh gu shawˍ leh, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh chehˇ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ tanˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ piˇ gaˇ ve, nawˬ tanˇ gaˇ ve htaꞈ tanˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ tcuh laˇ ve, tanˇ tcuh laˇ ve leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'aꞈ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, g'a gu g'a hehˉ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca leh te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ naˇ lawˇ laˇ ve, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a te g'a dawˇ ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ htawˇ, ngaˬ hui teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ pon keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui shu htaꞈ g'a shaiˍ cawˇ ve jeˬ shaiˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve chehˇ cawˇ ve yehˬ awˬ pon te tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ veuˬ ciˇ tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ ca leh henˇ tuˬ jawˬ tuˬ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ gu tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui loˍ leh yehˇ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ taˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ kanˉ awˬ hpon hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ teˇ maˬ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ lo hk'a cawˬ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ shawˉ htaꞈ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve pa taw, bon hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, kanˉ te mehˍ tuˬ, kanˉ te pyawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma hk'aw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le le ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve leh, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkoˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh lo gaˬ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ ve haꞈ daꞈ ve leh yehˬ k'a yehˬ taˍ k'a taˍ ve leh, kanˉ te ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ g'a shaˉ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ kuiˬ leh Liꞈ hpu taˇ po henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh kanˉ awˬ hk'aw g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ g'a pa taw, ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. ve laˇ. Maˇ yonˍ leh maˇ shiˍ ve laˇ. Kaˍvaˍriˆ hk'aw hk'oˆ laˇ kaꞈ teˇ maˬ awˬ lawn, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ po, yawˇ ve a shaꞈ leh awˬ suhˍ taˇ la paˍ ve, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ kuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve chaw ceh tiˉ, co co mvuhˇ naw ve yaꞈ hk'aˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ shiˍ leh maˇ kawˆ ve laˇ. Shiˍ taˍ htawˇ maˇ kawˆ ve laˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a shaꞈ leh teˇ nyi, nawˬ ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ